Vamos ahora a hablar de un tema que no sé si alguno de ustedes ronca, pero si ronca, atención al programa, porque ¿qué sucede con nuestra salud cuando roncamos? Pues hoy tenemos aquí al doctor Cristian John Trujillo. Él es jefe del servicio de otorrinolaringología del Hospital María Auxiliadora. Doctor John, un placer tenerlo acá. Gracias. Muchas gracias, Fátima, por venir al programa. Gracias, muchas gracias. Quiero recordarle a las personas que nos pueden enviar sus preguntas para el doctor John al 988-710-947. Pueden dejar un audio o también una llamada al 619-0672. Doctor John, ¿qué significa roncar? Porque todo el mundo, ay, tú roncas, ay, yo también ronco, pero si hablamos desde la medicina, ¿cuál es el concepto? ¿Qué pasa? El ronquido en sí es aquella resistencia que encuentra el aire al momento que estamos exhalando durante el proceso del dormir. Mayormente esto ocurre porque hay algún tipo de obstrucción. Nosotros hablamos de ronquido porque es la manifestación del aire que emana, se exhala, cuando el paciente está relajado y hay algo que no lo está dejando pasar, que puede ser una obstrucción en la vía aérea superior, en la vía oral o de repente algo en lo que es el tejido celular o de repente a algunos que les gusta comer mucho, hay alguna otra obstrucción que puede estar generando esta molestia. Es la resistencia del aire y se manifiesta como un ronquido. Ahora, si hablamos de resistencia del aire, el tipo de ronquido también nos va alertando de otras cosas, porque hay gente que ronca despacito, pero hay unos ronquidos que ni la persona que está al costado puede dormir. El ronquido en sí es la forma como va a pasar el aire. En algunos pacientes va a encontrar una mayor resistencia y va a generar por ende una vibración mucho más marcada. Que vamos a encontrar a alguien que hace un ronquido de exhalación un poco más suave, pero también vamos a encontrar aquellos pacientes que encuentran una gran resistencia arriba, en el centro, abajo, y eso va a generar que el aire exhalado salga con demasiada fuerza y es lo que vamos a llevar a este sonido tan incómodo para el paciente como para la pareja. Una señora me contaba que ella lo que hace, su esposo ronca, que todo el tiempo lo mueve, porque si se pone de costado, ronca menos. Yo le digo, pero entonces tú no duermes toda la noche. No, no duermo porque el ronquido me despierta y le hago una palmadita para que se ponga de costado y me dice, no me dejas dormir, ¿no? Y encima le gusta dormir así. Y claro, me dice, ronca más. ¿La postura tiene que ver con el ronquido? Así es, Fátima. La postura y justamente lo que te mencionaban tus teleaudientes tienen mucha razón. Estando nosotros de frente, tenemos una cantidad de músculos en la parte de lo que es el cuello, la parte muscular, que al momento de hacer la posición de bipedestación, vamos a aplastar los músculos de la base de la lengua, los músculos del cuello, van a ir a presionar la parte posterior. En cambio, cuando lo lateralizamos, los músculos laterales van a permitir que haya un espacio y los músculos se van a acomodar hacia la parte anterior. Entonces, al lateralizarlo, los músculos de adelante no van a estar comprimiendo la parte de la vía aérea, sino que más bien se van a lateralizar, como cuando hacemos en la combi. Permiso, por favor, estoy pasando. Va a ser lo mismo en ese lado y el flujo de aire va a ser mucho mejor. La resistencia va a ser menor y por ende el sonido va a ser mucho menos intenso. Ahora, ¿podemos estar en riesgo al momento de roncar? Sí. Sí. Lamentablemente sí, Fátima. El ronquido ha pasado, según lo que se está estudiando actualmente, de algo solamente social a algo vital. El ronquido va a generar muchas alteraciones con respecto a lo que es el estilo de vida del paciente. Una paciente que ronca no va a tener un descanso profundo, sino solamente un descanso superficial, un sueño superficial. Al tener un sueño superficial no vamos a poder nosotros adaptarnos o recuperarnos o hacer un feedback de todo lo que nos ha pasado en el día. Por ende, nosotros si roncamos no nos vamos a recuperar del sueño. Al día siguiente vamos a estar con somnolencia, vamos a estar con problemas de memoria porque no hemos tenido la oportunidad para hacer nuestro feedback. Vamos a tener de repente alteraciones respiratorias, alteraciones en nuestro estilo de vida. Ese es uno. También es cierto que al momento de ese esfuerzo para tratar de aumentar la respiración, van a trabajar unas glándulas que se llaman suprarrenales en el riñón y van a hacer que tu presión suba. Se eleva. Entonces hay una relación del ronquido con la presión alta. Tenemos una pregunta, doctor John, para usted de nuestro público. A ver, escuchamos.
Doctor, mi nombre es Gladys Miguel. Mi pregunta es, ¿cuál es la solución para tener este problema de no roncar? Supongo que tiene que haber algo para evitar esos ronquidos. Yo sé, estoy consciente de que no hay forma de evitar, y sobre todo cuando uno queda dormido, pues no lo sientes, no sabes. Entonces me gustaría que nos dé una solución para evitar esos ronquidos que tan dañinos nos es para cada persona. Muy bien, Gracias. ¿Qué soluciones? Y hay que aprovechar porque, doctor, usted sabe que ahora en las redes sociales hay información de todo tipo. Dicen, si roncas, ponte un parche en la boca. No sé, vamos a preguntarle al doctor John si es verdad que con un parche en la boca uno deja de roncar y está bien. Primero, agradecerle por la pregunta. Me gustaría decirle de que hay una cura para el ronquido. Dependiendo del origen del ronquido, puede tener solución, como que hay un gran bloque que no tiene solución. Los ronquidos tienen diferentes niveles, desde lo que es la resistencia al aire hasta llevar a lo más complejo que se llama apnea del sueño. El apnea del sueño es el momento en el cual le ha pasado al paciente que está durmiendo y la pareja escucha el... Ay, doctor, por favor, no de eso, me está asustando. Qué gran actor el doctor, es que ve tantos casos. Es que pasa eso. Eso pasa. Doctor, me asustaba. Ese sonido ¿Ya? significa de que hay algo muy obstructivo que está generando que respire bien, y eso sí, lamentablemente, no hay algo para solucionar en forma definitiva eso. Podemos suavizarlo. Hay dispositivos que, por ejemplo, que son los dispositivos de presión, que son llamados CPAP o BiPAP, que se colocan, son unas mascarillas que mejora la presión de aire sobre la vía aérea superior y hace que el sonido desaparezca, pero no es una cura. Claro. Solamente es una manera de cómo oxigenar el cuerpo, y de esa manera el paciente duerma bien, la pareja duerma bien, pero si se saca el CPAP, pues... Va a volver a roncar. Vamos con otra pregunta. Doctor John, adelante, escuchamos. Sí, soy Maritza Haley y tengo dos preguntas. La primera, ¿a qué edad empieza una persona a roncar? La segunda, ¿uno puede morir por tener ronquidos? Muy bien, vamos a ver qué nos dice nuestro especialista, el doctor John. Sí, con respecto a, me parece las dos preguntas son relevantes, muchas gracias, pero creo que lo que más le puede asustar a la población es la última pregunta. Doctor, ¿puede morir un paciente? La respuesta es no. No. No tengan temor, no le va a pasar nada malo. Hay una entidad muy rara que es la muerte súbita, que se puede ocurrir por apnea, pero tienen que tener muchos componentes. Un paciente debilitado de peso, que de repente ronca, que tenga mucha obstrucción, que tenga enfermedad sistémica. O sea, tiene que tener muchas cosas como para que pueda decir que va a fallecer. Pero en sí, lo único que van a tener con el apnea del sueño es un susto muy feo por justamente el momento de la obstrucción, pero no se preocupen, no le va a pasar nada. ¿Y a qué edad uno empieza a roncar? Porque hay niños creo que también roncan, ¿no? Sí, el ronquido tenemos, según el origen, de tipo obstructivo, por algún tipo de obstáculo postraumático, por ejemplo, un paciente que tenga tabique nasal desviado, una caída del velo del paladar o un engrosamiento del cuello, porque nos gusta comer bastante papa, entonces eso hace que haya mayor obstrucción en adultos. En niños también hay ronquido, pero es por crecimiento de algunas glándulas propias de los niños, como las adenoides o las amígdalas palatinas, que tienden a generar obstrucción. En el caso del niño que genere este tipo de obstrucción, primero se inicia un tratamiento médico para hacer que esas glándulas disminuyan de tamaño y ayuden a que respire mejor y por ende deje de roncar, o existe el tratamiento quirúrgico, que es la exéresis o el retiro de estas glándulas. Ahora, ¿los niños van al pediatra o van al otorrino? El primer triaje lo hace el pediatra para descartar y luego deriva al otorrino pediatra, que es el subespecialista en lo que es esta función, para que podamos tener un mejor diagnóstico. Doctor, y eso de ponerse el parche en la boca, porque ahora todo el mundo, ponte un parche en la... Hasta venden parches, dicen, uno para la nariz, uno para la boca. Y yo digo, y si estás con alergia te quedas ahí, porque por dónde respira uno, ¿cómo es? En sí, regresamos al concepto de lo que es la roncopatía o apnea del sueño, que es la resistencia del aire al pasar. Al momento que uno se duerme, toda tu musculatura se relaja. Y al relajarse, cambias de posición al estar acostado y esa musculatura se aplana la vía aérea. Entonces el aire va a tratar de entrar y es lo que genera la fricción. Si yo me coloco un parche en la boca,
voy a generar la misma resistencia porque mis músculos son los que están flácidos. Claro, ya están echaditos durmiendo los Sí, músculos, claro. y lo peor es de que el paciente va a tener problemas para conciliar el sueño. Le colocas, la esposa de muy buena fe le puede colocar un sticker y de repente el esposo va a estar mirando el techo tratando de dormir, pero no va a poder conciliar el sueño. Ese es el problema. ¿Y los parches para la nariz? Los parches en la nariz es una manera compensatoria de generar una mayor apertura de las alas nasales en el caso que el paciente tenga el tabique nasal desviado y necesite que entre mucho más aire para poder evitar el ronquido. Si el ronquido es por tabique nasal desviado, el parche, muy bueno. Pero si es por otro origen, no te va a servir de nada. Ahora, ¿a más obesidad el ronquido es peor? Lamentablemente sí, Fátima. Sí. Nosotros evaluamos a los pacientes dentro de lo que es la apnea o la roncopatía por el perímetro cervical. Mientras tengas el cuellito un poquito más voluminoso o de repente más corto, estos pacientes van a generar cuadros de apnea mucho más intensos. Si tenemos un perímetro abdominal mucho más marcado, debemos recordar que al acostarse, toda esta grasita hermosa que tenemos se nos va a presionar la base de los Doctor, pulmones. bien lindo, esa grasita hermosa. Es que Pero los viene, peruanos somos ¿no? así. Y presiona. Sí, nos presiona, comprime el músculo diafragmático, que es como un bistec muy delgadito, y lo comprime y hace que ya no pueda Salir el subir. aire. Exacto. Bueno, vamos ahora con otra pregunta de nuestro público. Escuchamos. Buenos días. Mi nombre es Jenny Delgado Hildebrand. Mi primera pregunta, doctor. ¿Es hereditario el ronquido? A ver, vamos a ver qué nos dice el doctor John. Hay un componente hereditario para lo que es la roncopatía. Hay una predisposición para que haya un relajamiento de los músculos de la vía aérea superior. Hay gorditos que no roncan, gorditos que sí roncan. Y eso es justamente porque hay una predisposición para que los músculos sean tengan menos tonicidad al reposo. Los que nacen con este tipo de menor tonicidad van a roncar un poquito menos. Los que tienen mayor tonicidad, pues van a tener los problemas que estamos comentando. Entonces sí, hay un componente hereditario. Bueno, vamos con otra pregunta. Ya ustedes también nos pueden llamar desde su casa al 619-0672 o dejarnos un audio al 988-710-947. Escuchamos la pregunta. La verdad, yo en este momento, yo vivo en Estados Unidos y Perú. Yo a los 64 años, mis hijos me metieron a hacer el examen porque mi ronquido era terrible. ¿Ah, sí? Entonces, yo vengo usando ya 15 años el aparato que va con... A mí me tocó la nariz, porque mi nariz es chiquito. Yo tenía que usar nariz y boca. No, entonces me mandaron solamente la nariz. Y la verdad, le digo al doctor que ya es momento que aquí en el Perú se empiece a usar. Porque yo voy a cumplir 80 años. Y la verdad, yo me siento la mujer más feliz del mundo. Aunque ya no... A mí me da miedo ya tener a alguien a mi lado. Me da vergüenza. ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Cómo voy a estar con una máscara? Ay, pero tan guapa, ¿qué importa esa máscara? Pero la verdad, Ajá. me siento muy feliz. Yo recomiendo. Muy bien, ¿verdad, doctor? ¿No? Caminar y mirar el futuro para que todos puedan acceder a justamente lo que la señora nos decía. Lo que nos comenta muy, muy alegre, el punto que ha precisado, es justamente porque, como les comentaba, la roncopatía depende de dónde sea el lugar de obstrucción, va a generar mayor resistencia. En el caso de la paciente, es muy probable que el problema sea alto. De repente, ella mencionó, tengo un tabique pequeño. Claro. Es muy probable que de repente ese tabique pequeño tenga algún tipo de obstrucción y las tiras y la cinta ayuda mucho para Y que en este caso ella está usando... una tira expansora... Está usando no, la mascarilla. La mascarilla. La mascarilla es fantástica. Y ella dice, ojalá que en el Perú todo el mundo pueda acceder a tener la mascarilla. El detalle de la mascarilla es que lo manejan justamente con respecto a lo que es las ventas por catálogo o las ventas de algunas empresas. Yo la felicito por el tiempo que está utilizando. No muchos pacientes se adaptan. Mis pacientes
lo usan un tiempo, pero les dificulta porque dice que me muevo, me obstruye, no me deja respirar, excusas que ponemos. Pero no. Pero acá tenemos un ejemplo claro de calidad de vida. Y de que es la calidad lo de más vida. importante. Muy buena. Vamos sí. a escuchar un audio que nos han enviado. Vamos a ver quién es. Tenemos- Buenos días, doctor. Mi nombre es Claudia, llamo desde La Victoria y quería preguntar, mi mamita que tiene 93 años ronca mucho y tiene diferentes tipos de ronquidos. Quería saber a qué se debe y si debemos llevarla al doctor por esto. Gracias. Gracias, Claudia querida. 93 años, tiene diferentes tipos de ronquido. ¿Y debe ir al doctor? Sí. Los ronquidos no solamente lo vemos nosotros los otorrinolaringólogos, sino también los ven los amigos neumólogos. La diferente tipo de ronquido se debe a diferentes tipos de obstrucción. A los 93 años no solamente estaríamos hablando de un problema alto, también estaríamos hablando de repente de algún tipo de disfunción pulmonar que hace que a nivel bronquial tenga algún tipo de restricción en la salida de aire. Entonces es lo que va a generar 2 tipos o 3 tipos o más tipos de roncopatía. ¿Qué es lo que tenemos que hacer? Un estudio por un especialista de otorrinolaringología, de neumología, en un paciente frágil como es el paciente de 93 años. Es lo que yo recomiendo. Muy bien, llevarlo al especialista y ver qué se puede hacer en ese caso. Vamos con otro audio. Bueno, nos pueden llamar al 619-0672 o también audios al 988-710-947. Doctor, entonces la recomendación para la persona que está al costado del roncador o roncadora, moverlo, gritarle, ¿qué hacemos? No, caramba, no me dejas dormir, le dicen. Pero no es que el que ronca quiera roncar, ¿no? Es algo involuntario. Pero ¿qué recomendaciones finales, doctor? Las recomendaciones irían para el ente que está roncando y el acompañante. La persona que tiene esta patología tiene que ser consciente que no solamente se está enfrentando a un estilo de vida diferente, sino que está dañando su salud. Está dañándolo de manera silente, está dañando su presión arterial, está dañando su sueño, su arquitectura del sueño, está dañando su memoria porque no se está oxigenando adecuadamente y tiene que tomar una medida consciente con respecto a eso, porque el ronquido no va a desaparecer. Con el paso del tiempo, los músculos se van a ir debilitando y van a generar mayor flacidez. Por lo tanto, el ronquido se hace mucho más intenso. Con la persona que lo acompaña, tiene que ser un refuerzo con respecto a lo que es el cambio de estilo de vida. Si podemos tomar una medida a corto plazo y a largo plazo. A corto plazo, si descubriste que está roncando, pues trata de 2 cosas sencillas. Como mencionaron, lateralizarlo. En forma lateral va a generar un ronquido más suave o, en su defecto, dormir con unas almohadas. Esas almohadas que venden por internet que sirven para el reflujo, también sirven para la roncopatía. Lo elevamos y eso va a generar que no haya mucho colapso en la parte anterior. Entonces eso ayuda a que suavice el ronquido. Y no le voy a pedir a la persona que se coloque tapones, pero sí le voy a pedir que apoye a su consorte, a su pareja, para que pueda hacer un tratamiento adecuado. Muy bien, doctor, le agradecemos muchísimo, ha sido A ti, muy Fátima. claro y sobre todo que hay soluciones, pero hay que ir a los especialistas para que nos recomienden qué hacer. Con nosotros está el doctor Cristian John Trujillo, jefe del servicio de otorrinolaringología del Hospital María Auxiliadora.